Чӑваш наци конгресӗ йӗркеленипе Шупашкарта иккӗмӗш хут Гаврил Федоров ячӗллӗ авалхи юрӑсен сасси фестиваль иртрӗ. Раҫҫей шайӗнчи уява тӗрлӗ тӑрӑхран фольклор ушкӑнӗсемпе уйрӑм юрӑҫсем килсе ҫитрӗҫ. Фестивале Чӑваш наци конгресӗ ҫумӗнчи культура пайӗ аваллӑха упраса малашлӑха ӗненсе тата Чӑваш Енӗн мухтавлӑ ҫыннисем проектсемпе килӗшӳллӗн ирттерет. Уява пухӑннисене чи малтан фестиваль пуҫаруҫисенчен пӗри Вера Архипова тата Наталья Арсентьева тӗп тӳре саламласа ӑнӑҫу сунчӗҫ. Фестиваль-конкурсӑн тӗп тӗллевӗ чӑвашсен йӑли-йӗркине, уйрӑмах юрри-кӗввине упраса хӑварасси, ҫавӑн пекех авалхи несӗлсен чӑвашсен юррисене чӗртсе тӑратса ӑна малашлӑх патне ҫитересси. Паянхи сумлӑ тӳресем пирӗн икӗ номинаципе хаклӗҫ. Пӗри вӑл пӗччен юрламалли юрӑ тата фольклор ушкӑнӗпе юрламалли юрӑсем. Конкурс фестиваль регионсем хушшинче иртет. Ҫавӑнпа та паян кунта пирӗн патра хӑнара регионсенчен килсе ҫитнӗ хӑнасем те кунтах конкурсантсем хӑйсен ӗҫӗсене тӑратрӗҫ. Тюмень облаҫӗнчен, Чӗмпӗр тӑрӑхӗнчен тата Тутар Республикинчен. Гаврил Федоров вунвиҫҫӗрех йывӑр ӗҫе кӳлӗнсе пурнӑҫ тути-масине туйнӑскер, кӗвӗ-ҫемме хӑвӑрт ӳкерсе илсе асра хӑварма пултарнипе уйрӑлса тӑнӑ. Хӑй те юрӑсем хайланӑ. 1929 алӑ ҫиччӗмӗш ҫулсенче Максимов, Воробьев, Илюхин, Хирпӳ тата ытти мусӑкҫӑсем вӑл юрлакан сакӑр ҫӗре яхӑн халӑх юррине ҫырса илнӗ, вӗсене тӗрлӗ кӗнекене кӗртнӗ. Ҫапла ламран лама сыхланса юлнӑ юрӑ-кӗвве паянхи фольклор ушкӑнӗсем малалла пурӑнтараҫҫӗ. Кӑҫалхи фестиваль те хамӑрӑн республикӑри тата Чӑваш Ен тулашӗнчи йӑхташсене пӗр туслӑ ҫемьене пуҫтарчӗ. Ҫӗнҫӑпатаҫ патӑйта ватӑ калуш, ҫут калуш. Ҫӗнҫӑпатаҫ патӑйта ватӑ калуш, ҫут калуш. Ӑмӑртӑва хутшӑнакан ушкӑнсемпе пӗччен юрлакансен пултарулӑхне хаклакансем сумлӑ тӳресем, Земфира Яковлева халӑх сӑмахлӑхӗн ӑсти, Елена Шурту артист, Наталья Арсентьева фольклорҫӑ. Куракансем кашни юрра хапӑлласа йышӑнчӗҫ. Тӗрлӗ тӑрӑхри чӑвашсем пӗр-пӗринчен ҫи-пуҫӗпе, кӗвӗ-ҫемӗпе, тӗнче курӑмӗпе кӑштах та пулин уйрӑлса тӑраҫҫӗ-ҫке. Ҫакӑ халӑхӑмӑрӑн культури мӗн таран пуяннине кӑтартать. Ҫӗньял, Телей, Кӗрнече ушкӑнсем уйрӑмах палӑрчӗҫ. Инҫетрен килнӗ хӑнасем те, тӗслӗхрен, Тутарстанри Тӑхӑрьялтан килнӗ Уяв ансамбль асра юлмалла пултаруллӑ. Пӗччен юрлакансем хушшинче Элӗк тӑрӑхӗнчен килнӗ Никита Арсентьев мала тухрӗ. Ҫӗнтерӳҫӗсене Хисеп хучӗ парса чысларӗҫ. Юрӑҫсем килес ҫул каллех пуҫтарӑнасса шанса уйрӑлчӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Марина Карягина, Зоя Яковлева.